yang ni ke jog je dah. Nangkin ne pon ke ahogalam pudet lote la karbi la pen inglong arat di masa kuki mar kado vetom phan ring managa tiwa kado vetom han ke lang un airport athema itum ka che song ke chok che theng the pin pen jar dep de pin pen ching ton te pin pen nilitum la mass rally dolo peaceful rally procession ke dam rally pulote an pen ke slogan ke hang la hen lo akam ni tung claim amat pulis atum bang nilitum phanang theng wara na nang litum lang no la arlo so phan kachitur arlo so aphan alang li la arlo so ke pulis phan ke theng kali kachitur la lang li phan la pen ke la pu do thola son thak do olang non ke wan un eta do olang lata akeng khu che dadap akeng khu che dadap ke theng non alang li thur un e la alang li ta la pen ke la alang li phanta ate hang along si ameka khung si ke theng avi pe jang ang an ke non ke ki putu police atong ke dak ja chalong ko chu beidam nili tum si police tum han theng re buje putu ke la hello alam ke police atum si district judge along la pen judicial chief judicial magistrate apan ka pa chu beidam ye nili tum amunitum police tum han theng re seta police atum ke theng achin pachin lok pet alo nili tum han ke theng nili phan bote nang theng thela la thre pa chu be no nili phan nang theng the nili ge kang be chodan kang be ta ni tum ning ge hang men le kang be gali ni tum ke dam je to wa na khang chek ti police tu an ke ni tum constitution ateng 6 schedule ateng India constitution ateng article 19 ateng ke nili tum procession dam long slogan ta hang long lam ta ning je long la pen hala UN grip pulo United Nations Declaration on Indigenous Rights of Indigenous People hala so ateng ta nilitum la demonstration ke hang la pen slogan ke hang la pen procession ke dam lam kaning je ke tok anta nilitum claim long nilitum chot kalilo adnut ka preka tongan claim long seta non nilitum han ke ilitum karbia rata tom phan dimasa rata tom phan kukia rat tom phan tiwa rat tom phan rengman naga rat tom phan syam naga rat tom phan garu rat tom phan khasi rat tom phan dakar biang long di mahasau long ke do tom phan ke i tom phan lam tanang paning je long le ili tom akisung alam che thang long le ili tom phan procession na papet dam long le police atum itu manang ke theng PVC pipe pen ke theng pache beng pet an itu man ke theng kachi thur alo so tom phan am ke theng hang ser ne liya mata ne li dung cha dablo la inu da bang la alang li ke krep ke ho la alang li ke krep ke ne li dung cha dablo ni dia ta thek don alang li ke hang juno dak lo police tum kang be pot ne li phana nang be phit lo police tu ne li ta krep lo nili hala ko pli long bang great rock siar ni ke an ke non alama bang ke sita la so alam pe na pot bang proxy to phan ke rest lo inur bang phan ke release that lo non bang trok to phan ke release de lang amen ke la ke bikrom han se lo samson teron lo kursing timung lo la pen ke chesterfield crow lo la pen novokanto kathar lo la pen ke Baliram Crow alang litom hanke non anta jail pen pe jok je dek ange a jail ta ange pen dike la hakua bang ke chetung ka chi ap thabarni ange la dak kes court ingtir check ji ange pen mosir kep arni si court ko ar jubi landa kalila hala police atum nilitum kes ka pe enlong le det ya phan case record diary ta that court along pen pon bot i det alang litu de judge atum ke thek dum long le hut pon bot i det amon non ke hang thu ta no nan ta wang thu the la so police atu
la son kai ta la case ka pe der dia phang la lo ta a loophole NC a loophole mane lo a lurcha kam ko pini claim si alang litum la court diary police diary ta alang litum te ponte amane tum han case ta pa pe en long le de yo pini akam ke la